Nó
เราบอกซิดนีย์มาป่ะหรือโน้ตส่งสีดาวป่ะกันตะบุรีบูดายนามะกันตะบุรียูเกมาชื่อแล้วมีนามะกันตะบุรีthì thằng đông nội tôi khoảng chừng cho 25 triệu thì được một năm thì đấy làm gì chú nghe em thấy mệt lão bây giờก็เลยทีเดียวเนี่ยမျိုးစုံဆိုတော့စကားမျိုးစုံပြောနေကြတော့ဒီလိုလိုအဲ့ဒီမိကွန်ပေါ့သိပြီဒါကိုဟိုသားအပိုင်းနဲ့တင်ကိုကိုပဲကသူအဲ့ဒါပဲကောင်ကောင်ကောင်ကြောချင်းတော့ပြောတယ်ဟုတ်တော့ไม่ได้จริงจริงน้อยไม่น่าตับไหนก็တော့โอจีจะပြောလို့ရတယ်ကျွန်တော်ยาราซีดูโลไปไล่ซีโลยาออกย้ายปลายไปแล้วก็แล้วแต่ปรบางอยู่เจียวๆมาแล้วไปนะครับที่กินหมดที่5หมดที่5ได้ไหมตะพี่ที่หัวต้นหมดที่5 5ไม่ไหนก็ไม่ได้อ่ะไม่ไหนจบThis station is Dalichil. And now,
Không, làm chỉ có tỷ thuế tỷ 2 thôi. Dạ đứa đứa, dạ cao mà. Dạ đứa đứa tốn dề lâu rồi. Nhi lúc thầy luôn. Thằng đông 700 hay 700 rưỡi 700 Sydney mà bà Australia này là Sydney mà bà Thái biểu được cao xuống rồi, hốt ba đấy. Cho nó thái biểu cao xuống rồi, cho nó giật tham xì bù, cho nó bắt xa xì bù đấy. Tổng lên cao lắm. Chết ai vậy bà? Cái gì chú? Cậu. Cháu đi về đi làm ăn được. Ôi trời ơi, thế thì ông ấy. Đi vào số lô của anh ấy để bà vào đấy. Nhớ à? Bà mới cho nó cũng còn bị hai đứa bố à? Đi để bà đấy. Mấy suy đi ra đi mà. Thì tôi biết là như vậy thôi. Xong ông xem là thì hai. Bây giờ ông gọi ngay đi. Cụ đại yêu lắm. Bây giờ đứng hơi luận đi nghi lý vậy? Xem mà để tôi biết được. Mà rồi kìa. Ok bà, chế giúp bà. Mà thì tôi đang nằm ở mà rồi kìa. This station is Merrickville. Merrickville. Đúng rồi, tôi mà bị bà. Doors closing. Please stand clear. Doors closing. Please stand clear. Chúng ta sẽ xuống mình là đồng nhau dọc rồi. Sự tình yêu mình là đồng là đồng nhau tại mình xài nhà sổ. Ở đâu mới có kể để cháu nghe. Ông Hùng này ông chẳng biết cái gì cả. Bây giờ giấy tờ ông viết đố nặng của mình cho cái miếng đấy của cô thì hai cháu bên cháu 700 phải không? Hay 750 phải không? Thế cô Hùng cứ bảo cái tỷ rưỡi. Excuse me. This is it. Okay. Next stop. Xin cô Hùng bảo vậy. Please stay free.
မှာကနေ့လယ်2နာရီနဲ့18မိနစ်ပါနေ့လယ်2နာရီ18မိနစ်ဒီနေ့မှကျွန်တော်တင်းဝင်လေးမနေ့ဆိုမရှိတော့ပါဘူး။တင်းဝင်လေးမနေ့ဆိုကျွန်တော်မဲလ်ဘုန်းရောက်သွားတယ်။စနေနေ့ညတိပဲရှိမှာ next stop Erskineville. ကျွန်တော်တို့ဒီဈေးရောင်းပွဲပွားဖို့ရှိပါတယ်ဟိုဒီတိုင်းသားတွေရောင်းဈေးရောင်းပွဲကိုလာမှာပါ This train will stop at Erskineville.ဒီကျင်းစရာလေးစေရတာလူချင်းနဲ့နေလို့ထိုင်လို့ကောင်းတဲ့ပုံပဲလက်ကမင်းကျွန်တော်တို့နားဒီနားပွားဖို့စီစဉ်ပြီးသားရှိပါတယ်မိတ်ဆွေတွေရှိပါတယ်ငယ်ပေါင်းကြီးရှိပါတယ်မိတ်ဆွေလေးရှိပါတယ်ဂျေဇူညိုင်တယ်ပါတယ်အခုလိုဖိတ်ခေါ်ပေးတဲ့အတွက်ဂျေဇူညိုင်တယ်ပါတယ်တံမျိုးတွေတော့တွားနေပါပြီကြာကလေးစိမ့်တာကိုဖျက်မှတ်တယ်တော့ဝင်ညိုရဲဝင်တော့မှာဟိုအစာဝမြည်နေမြည်နေမှာမျိုးတွေပါ next stop lexa ဟုတ်ပါတယ်ကိုမင်းမော်ကုန်းရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်သူပဲမျိုးမှနေလဲကျွန်တော်မသိပါဘူးရှိတယ်လို့တော့သိပါတယ်
ျွန်တော်လည်းတစ်ခါမှမရောက်ဘူးတပတ်မှအဆုံးချိန်ရောက်ဘူးကျမအချိန်မှပါရှိလဲကျွန်တော်လည်းမသိပါဘူး This train will stop at Redfern Change at Redfern for T1 Western T2 Inner West and Leppington and T9 Northern services โอเคပါအမျိုးတွေကိုစာဝင်ပြီးတင်တယ်မျိုးတဲ့ကောင်ဝင်ရင်တော့မြောက်တဲ့ဝင်မယ်ထင်တာပဲမြောက်တဲ့ဝင်ရင်တော့ကျွန်တော် live ကိုချလိုက်ပါမယ်အင်တာနက်ပြတ်သွားမှာကျွန်တော်လည်းမသိပါဘူးเนาะကျွန်တော်မှန်းပြောကြည့်တာမျိုးပေါ်ယထာဆိုတော့မြို့လက်ကောင်လည်းကျွန်တော်ရိုက်ပြမှာပါဘယ်လိုဘူဒါရီရတော့အသိဖြစ်လိမ့်မယ်ခင်မိတယ်ပြုတ်ပြီးသွားပါပြီကျွန်တော်စောစောကစေတနီမျိုးရဲ့ဒီမင်္ဂလာတောင်ကျွန်းမျိုးနယ်ကပလီကိုသွားပြီးတော့ဖျားဖို့ပြုခဲ့ပြီးပါပြီ။မိတ်ဆွေတွေကအဲမှာမောင်ငါလိုက်ကြွေးပါတယ်။ရှမ်းကောက်ဆွေလိုက်ကြွေးတယ်လည်းမလို့ရန်ကုန်လက်ဖက်ကြီးတိုက်လိုက်ပါတယ်။ယေရှုမြတ်ကြီးတင်ပါတယ်။ကျွန်တော်ဒီမနေ့ကမောင်ငါစားလာတော့မျိုးလည်းကောင်းပဲဗျဒါဆိုရင်မြေပေါ်ရထားရပဲသွားတော့စင်ထရယ်မှာဟေးမာကတ်ကြည့်တယ်လေဟုတ်ကဲ့ပါစင်ထရယ်မှာဟေးမာကတ်ရှိတယ်ပထမစင်ထရယ်မှာမြေပုံကြည့်ထားတာပေါ့နော် Google ကိုကြည့်တယ်လားအဲ့တော့လန်ဒန်လောက်လူကြီးမများတဲ့ပုံပဲ။ဒါမှလည်းဒီကြားလို့မသိဘူး။ဘုရားကြီးထားလာပြီ။ဘုရားကြီးထားရလား။ပါမိနေတယ်ပုံမှန်ရှိပါလေ။ဒီလိုမြောက်ထဲဝင်သွားတယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် live ကို auto ချသွားမှာပါနော်ကျွန်တော် signal လုတ်သွားမှာလေ။ဘာလို့လဲစရထားနေပ
train will stop at Central. Change at Central for T1 North Shore, Western, Richmond, T2 Inner West, Leppington, T4 Eastern Suburbs, T9 Northern, Intercity, Regional New South Wales Trains, Metro and Light Rail Service. Central Station, you're right. This station is Central. Central Station, man. No? I see the new leg, Central Urayoma, telephone in Yahishi Bale. I don't know about Amazon J. Abujama. Doors closing, please stand clear. General Tutor and Nangania, your tiny veggies are a same yampy day. General Lemmy Manning and W. Jatari in a tea saw mama. Next stop, Town Hall. Town Hall, you look on Town Hall. You look on the Sao Mini Miami. Station is Town Hall. Town Hall.
Doors closing. Please stand clear. This train will stop at Winyan. House already my Sam. My opera house was in here, baby. You are my opera house. You are my opera house. You are my bridge. You are my opera house. You are my opera house.